Nelitum aphan jen kecho kejun abang kedo kethak lapen kachingki kachethan abang nanglangpon chepte nelitum ansose ining ingsamji pusi nangpaklarpon nangthanpon. Ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonpon alir alon dopik kelang ning ingsampik. Karbi Riso Nimso Rong Aje arlo kebipon ason anta ili Karbi atum ason amung saide. Lapen tovar malom mohor ketarpon pusitame Karbi Cultural Society along mate jutang along kacherapdunlok atum amohor saidelo apot ning ingsampik pusi longri asar Joyram Enghi pen pachinipon. Lapen keklem kedam kachepaduk abangphu abangphi do-an aphanta kachepaduk pen Rong Aje amohor alon kipipon thek apot ning kangsam pen kachoro pajirpon. Lasonsi ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje along Hema Asar aphan Hema Asar aman apeng pipon pen Hema Asar aman kedengpon long apot ta ning ingsampiklo lapen choropiklo pusi longri asar Joyram Enghi pen pachinipon. Bonta ison ningduk alam, longri asar lapen habe pinpo rong arak pen kevang atum aphan kecho kejun kiru kethai nangkelang abang kave ajok kecho kejun kasiksak dokoklo. Lasi kevangjilang aningkan pen ke nanglangpon pame nangji pusi longri asar Joyram Enghi pen chiningripon. Pini media korte atum Karbi Riso Nimso Rong Aje along ingdeng 52 angdeng along neliphan ta lam kethan avarsai nangkipipon apot ning aklong pen suri suri akardom nangpajirlo. Lapen pini arni nelitum keprekvi kethekdam along ke iphu Waisong pirthe plangrap pen iphu Waisong pu Hima Dima pu ephan nangthikpilo. Bonsita pining aningkan abangke Hima Asar abang amethang aman apeng abang rat athengno along chelongdun pamelo. Lasi hu recho kethe keding iphu Waisong angthun pen vangthor pen a-Hima Asar si pining abangke la pene kapathu Riso Nimso Arong Aje along aman chedengdun longlo abangke lata isi kaprekvi kechethekpon long dokoklo. Lapen la-ansi nelitum abangke ining ingsamponlo. Lapen pining alir alom kipi abangke kachoro aputhak ke lalo jen la KCS adok ave tiripi amei pen chenglok la kacherap kacheto atum aphan adok ave aphan ta ning aklong pen suri suri akardom pajirponlo jen la-an ameipi alangtum pachunpon pen pini chebhong non nithom apon nanglelo kachebhong kachingchek huri bhong ave lapen ingsamjin pensi laso akam abangke non kevang apot ta paparponpo pusi ining chetheponlo. Lapen alangtum decoration pen chenglok rat det aphan kapachingri labangke nelitum longri asar hoi pen Hima longri asar atum pen Hima Asar atum pen ta aning che-arongponpiklo pusi nelitum abang chemathapon. Lapen vangbom apor ta neli tirikam tiripi amei atum aphan kachiningri ke lalo dak recho adorbar along kecho kejun kedo kethak kelang keli abang nanglitum nangchari nangcharomdun chepte mepikji pusi neli kamathapon. Athema chu atumi atumi dik ajo nelitum dak nangkesang pen kecho kejun kedo kethak ta nelitum si an kachehor nang, han kachehor nang, nelitum si lang kachohang nang, an kachohang nang abangke chelonledet asonsi chemandet. Athema nelitum rong arak pen chenglok recho kethe keding Hima Asar atum kevang pen nelitum aphan nangru abang ave nangthai abang ave pu abangke nelitum ta ining cherengno dak ason pinanglo tema. Lasi neli nanglitum aphan nangchiningri abangke non vangbom apor nelitum aphan jen kecho kejun abang kedo kethak lapen kachingki kachethan abang nanglangpon chepte nelitum ansose ining ingsamji pusi nangpaklarpon nangthanpon.